Jo, Donnet saqqummiliivippoq. Pilutap saaffiginikuuaanga. Ukua normut saqqumminnginnerani tusaatikkusallugit. Ilasappaat Donnet siullermik saqqummernikuupput, imaluunniit siullermik sinkilimik saqqummersitseqqaaramik 2021-mi, 28. maj, ja. Maj 28-ani sinkilimik saqqummersitsinikuupput. Taava sinkilimik aamma saqqummersitseqqipput 2021 suli ingerlasoq. Imaluunniit 2021 suli naanngitsoq oktober aallaqqaataani saqqummersitseqqillutik. Tassani inuiaat saqqummersippaat aamma sinkileq. Siulleq Qarluta Peak. Taava qaammanaappat una tassa novembarip naanerani. Oktober, november. Ja, novembarip naanerani 2024. Albumimik saqqummersitsisussaagamik. Taava reactissavakka. Kisianni ilissi tusaasinnaanavianngilasi tassa siullerpaamik. Allaminngaanniit taamatut tusarneqartussanngorput. Ingasak pissangarsaatarpunga, apuuteqqammerput taakku. Normut 11-pput. Tassa taakku saqqummertissat. Atiitaanavianngilakka kisianni aallaqqaataaninngaanniit tusarnaarlugit pilerpakka. Yes. Okay, ja, piareerpunga, piareerpunga. Nummer 1-iminngaanniit 11 tungaanut tusarnaassavakka. Nummer siulleq. Aallartippara. Ja. Jo. Ja. Ingasuppaat. Ja. Nummer siulleq. Ja. Nalunngilarput ila ukua siulliit soorlu. Imaluunniit kingulleq una saqqummernikoq, inuiaat ila soorlu. Pissutsinut ilisarnartupilussuuvoq. Taava nummer siulleq una soorlu. Massakkumut aamma ilisarnarsuutaarpoq. Nalunanngilaq suna pineqarnersoq taavalu. Katorrassuutaarpoq. Aa, ingasaal, asu, imatut oqaaseqarussuarpallaarsinnaanngilanga ai. Kisianni. Ja. Nummer siulleq ingasatseriu. Massakkut nummer 2 aallartitsissanngorpoq. Atiitaarusunnerali. Kisianni nummer 2. Yeah! Ho, ho. Yeah, I guess. Ingasappaat. Tornat, torna. Oh, ingasaat. So, nipilersuut ingerlariaasia, imaluunniit rappi ingerlariaasia, chorus, versi 2 aallartitsissaaq. Suli taamatut inissisimapput. Ingasak, ingasak, kaa. Aatsaat nummer 2 tusarnaaqqammerpara taava nummer 3 massakkut. Kia. Malis. Kia. Ingasappalussamaat scenemi takorloornat taava inuppassuit ilaallutik. Kia, torrappaat ingasat. Joo. Malunnarpoq aamma soorlu nipilersuutit ingerlaneri, imaluunniit chorusi, soorlu aamma peqataaffigineqarsinnaasut, soorlu immaqa tusarnaartitsiffinni. Rappitai ingasassagutaarput, Malik taavalu Pilutaq. Nummer 3 tusarnaareerlugu. Tassa Tornat ingerlariaasiit taamatut suli ingerlapput. Taava 4. Puh. What the fuck? Nalunngilara Tornat ilaa soorlu pissutsinut imaluunniit ullutsinni qanoq pisoqartarpa soorlu tamakkukussuit. Kia. Nummer 5. All right. Kia. All right. Kia. Ai. Joo. Ingasappaat, allamik oqarfiginngilaq, ingasak, ingasak, ingasak. Nipilersuutit ingerlariaasia aatsaat eqqaavara. Kisianni uani. Kia. Kanuan allanik tusaasassaqalerluni. Ingammik Tornat. Taanna saqqummernissaa. Nummer 6 massakkut. What? Kaassusoqartuarna. Toqqaannaq nummer 7-imut. Soorlumi immaqa taamatut inissisimanngitsoq. What? Kia. Soorlumi allaqqaataaniilaarlu. What? Kia! Yeah! Ingasak. Nummer 7. Ingasappaat. Soorlumi otte tungaanut ingerlaqqittoq, asukiarnaluara kisianni, qulequtaq allaat kisianni. Qanormita. Kia aallartipiloorpoq. Ilumoorsuaq. Kaas. Taallat ukua atorneqarnerat sakkortupput, tassami ingasapput ilumoorlutillu. Torragami uterteqqillugu tusarnaaqqilaarakku. Taava massakkut nummer 9. Nummer 9 tusaasassanngorpara. Tassani killeriikatappunga. Ja. Aana. Ja. Ullut ilaanni misigissuseq takkissinnaasartoq. Ingasak. Taava normut marluk kiserneruttut massakkut 10 11-lu. Kia. Misigissutsit atorneqartut uani normut arlariinni assigiinngillat. Torrarrassagutaarput, ingammik taallartai aamma imaqarrassagutaarlutillu aamma pipput. Taava normut kingulleq. Donut, tassa ilisarnaataat. Imaluunniit donut ilisarnarput ingasaal. Kisianni taallat atorneqarnerat aamma assigiinngillat. Kaamalik rippernera ingasassavataa, Pilutaq rippernera ingasassavataa, Korusitai ingasarpaa. Joo, ingasak, ingasarujussuaq. Ingasaal torrassagutaarput. Qujanarujussuaq, qujanarujussuaq taamatut periarfissagassinga. Qujanaq. Nå, ingasappaana. Nuann. Assut. Taanna saqqummernissaa. Ila. Oo. Assut tusaatinnissaa taanna. Nå. Sakkortuallaaq. Sakkortuneq ingasak. Ingammik nummer 6, 7, 8, taakku ingerlanerit malugileriataarlugit. Taanna ilisarnarsagutaarpoq. Taavalu ullutsinni soorlu ila eqqartuinerit aamma periarmat ingasappaat. Ingasak. Oo. Aa, unnugumummi piareeqqavisi aamma? Ilimanna. Kisianni tassa ilissaagut. Ja. Annaqa. Naapipparuutu. Aa. Nå, usimaannaamiun Nuummuka. Aa. Pisiniarlunga eqqaani periasaarpoq. Aa. Qanoq aperis. Aa, ajunngilaq. Okay. Aa, ila. Ila. Unnugu takuss. Takuss. Qaa, qujaqqippunga. Ilumoortumik ingasanneqing. Ila, tusaqqikkumaarpugut. Aa, tusarnaar. Ja, bye. Aa, bye. November 29-ani saqqummertussaapput. Tassani saqqummerfissai ukua soorlu iTunes, Apple Music, Spotify, allanilu streamerfissaasinnaasuni. Tassa saqqummerumaarput 29-ani. 2024, november 29. Pisiariartorumaarniarisigit streameriartorlugilluunniit. Unnugu aamma ataasinngorneq tassa november 11. 11, ja, 11 ullumikkut. Unnugu Kalaallit Nunaat nalunaaqutaq malillugu tassa arfineq-marlunut pulaartussaapput TikTok live-imi. Pulaartorissavakka apersorujoorlugit. React Donut saqqummertussat tassa taamaasillutit takuat. Qujanarujussuaq Donut taamatut periarfissagassinga, ingasak nuannerpaat immiussasi. Taallartai imarisai tamarmik ingasak ingasassivit taanna saqqummernissaa. Pilutaq Malik qujanarujussuaq. Donut saqqummiiliuk.